goen. Mir kënnen nach eng Kéier kuerz kucken, wéi et zu där Finall komm ass. An den Halleffinallen nämlech, do hate mer déi eng Partie, wat d'Iwwerraschung am Fong war, de Luka Mladenovic géint den Evgeny Dadechin. Jo, dat ass keng kleng, dat ass schonn eng grouss Iwwerraschung. Also de Luka, deen, wéi gesot, en hat, e war krank, en hat eng Mol Gripp, mee ech hunn geduecht, zemools wéi mer och de Saz do vun 11, 0 gesinn hunn, hei elo fënnt en erëm an de Match eran, do kënnt, do ass de Luka erëm den ale Luka. E packt et fir erëm säin Niveau op den Dësch ze bréngen. Mee den Dadechin huet gutt reagéiert, huet clever gespillt, huet zemools no sengen Servicer wierklech ganz gutt Saache gemaach an en huet d'Iwwerraschung fäerdeg bruet an e steet net onverdéngt an der Finall. Voilà, an géint hien, géint den Evgeny Dadechin spillt dann den Eric Glod, dee sech an senger Partie géint de Christian Kill duerchsetze konnt. Den Eric Glod ass senger Favoritteroll gerecht ginn. De Christian Kill huet em vill ofverlaangt, mee 4, 1, d'Resultat an de Sätz ass awer relativ kloer. En huet et souverän, huet et souverän, huet den Tick krut fir de Match ze geréieren an esouguer och wéi et knapp ginn ass, huet e fäerdeg bruet d'Sätz ze wannen an e steet ganz verdéngt och an der Finall. Voilà, dat ass deen Dësch, dee mer wäerten an der Haaptsaach suivéieren. Hannendrun um Dësch 2, do gi grad d'Spillerinne presentéiert, déi d'Finall bäi den Damme spillen. An du has gesot, dat ass e bëssen e Klassiker tëschent dem Tessy Gonderinger an dem Sarah De Nutte. Dat ass e Klassiker, deen awer vläicht dës Joer ganz spannend gëtt, wann ech d'Resultater vum Tessy kucken, déi et am Championnat gespillt huet. Do huet et also géint Leit gewonn, wou kee virdru gesot hätt, datt et eng Chance huet. Si hu mat Rued d'Coupe gewonn. An d'Tessy hat groussen Undeel, dat se et bis an d'Finall gepackt hunn. An do weess een net, wat alles ka sinn, well d'Tessy huet am Moment, et ass net Sportzaldot, et ass Léierin, mee et huet awer eng Fräistellung vun esou vill Stonne fir ze trainéieren, well se am Olympiakontrakt mat der Ekipp sinn. An dofir huet hatt vill Training elo am trainingsméisseg zäitlech zougeluet. An déi Resultater, déi et am Championnat gespillt hunn, déi weisen och, dat et um gudde Wee ass. Voilà, an wéi schonn ugedeit, mir kucken eis elo an der Haaptsaach de Match bäi den Hären un. An jo, ween ass dann do däin Favorit? Wéi ass de Pronostic tëschent Dadashin a Glod? Also ech mengen, esou wéi den Eric bis elo gespillt huet, gëtt en och do senger Favoritteroll gerecht. An ech mengen, e léisst do näischt ubrennen. Hu jo zwee Lénkshänner do an der Finall, wat och net esou oft virkënnt. Gutt, den Tayan ass och Lénkshänner, mer haten also ëmmer, wéi mer virdru scho gesot hunn, relativ vill Lénkshänner. Fir déi Leit, déi spillen, ass et en héije Prozentsaz. Mee ech menge schonn, dat den Eric souverän an der Finall wäert wannen. Mir gesinn hei hannen den Eric, dee mat Hanne riets am Eck vum Bild gesi mer, wéi den Eric mat sengem Coach am Gaang ass nach ze diskutéieren. Wéi wichteg ass d'Roll vum Coach och an esou enger Finall, an der Preparatioun op esou eng Finall? Ech mengen an der Preparatioun vum Training hier oder esou ass elo net dat Entscheedend, mee de Johannes, säi Coach, dee kennt e ganz gutt, deen huet scho laang dat hien den Eric betreit. Dat ass e grousst Vertrauensverhältnis a genee dat Vertrauensverhältnis brauch en och, fir am entscheedende Moment vläicht net onbedéngt den takteschen Hiweis ze kréien, mee vläicht roueg ze bleiwen, genee ze kucken, Courage ze hunn, dat déi Frustratiounstoleranzgrenz erofgeet an dat en einfach weess, komm, den nächste Punkt ass wichteg. Mir hunn och elo nach eng Kéier gesinn, den Eric Glod, deen nees eng Kéier seng Wirbelsail hei mobiliséiert huet, schéngt do awer deen. Déi eng oder deen aneren Nerv gequëtscht ze hu vläicht. Ech hoffen net, mol als, well awer eng grouss, eng grouss Sail ass vun der Nationalekipp, dat dat e verletzt ass. Mee dat kann natierlech sinn, dat en do bei enger Beweegung e bësse wäit gaang ass an wann en do een oder zweemol bei de Kiné geet, dat dann erëm gutt ass. D'Belaaschtung ass natierlech och net déi klengsten, wann een elo bedenkt, si hu jo net nëmmen elo d'Halleffinall an d'Finall gespillt dëse Weekend. Jo, also d'Belaaschtunge si manner, well keng Dubbele gespillt gi sinn. Soss haten déi Leit jo alleguerten nach eng Kéier den Dubbel bei de Männer, dann nach eng Kéier den Dubbel am Mixed an da war de Programm och risegrouss. An ech mengen, dat ass wierklech elo och eng gutt Saach. Se konnte sech alleguerten op hiren Eenzel konzentréieren. A konnten do probéieren, déi bescht Leeschtung ze spillen, ouni ze wëssen, hei ech muss derzwëschen nach eng Kéier do en Dubbel spillen an ech muss nach eng Kéier Mixed spillen an net zur Rou kommen. Voilà, béid Spiller sinn am Gaang sech hei elo anzespillen. Bësse vun der enger Säit, bësse vun der anerer Säit. An do koum den Daum rop vum Dadashin, huet gefrot, Bass de prett, kënne mer ufänken? An deemno freeë mir eis op d'Finall am Championnat individuel am Hären-Dëschtennis, déi elo wäert lassgoen. Den Eric ass jo den Titelverteideger och. Dee wäert natierlech alles ginn, fir deen Titel nach eng Kéier ze wannen. Éischte Punkt fir den Eric Glod. Huet um Dësch dergéint gespillt vum Evgeny. Du has gesot, et sinn zwee Lénkshänner, déi hei openeen treffen. Deemno fir d'Zuschauer vläicht e bësselche gewöhnungsbedürftig. Spillen säiteverkéiert, géing ee mengen. Ja, genau. An eng Kéier de Ball an der Widderhuelung. Also den Evgeny muss scho ganz vill Risiko huele fir eng Chance ze hu géint den Eric. A wann dee roueg bleift, säi Spill duerchzitt, da gëtt dat net geféierlech fir hien. Am Verglach zu géint de Luca, do hat en eben d'Chance, dat en och ëmmer erëm mat sengem Gefill Bäll ouni a mat Rotatioun konnt spillen. Géint den Eric muss en Tempo maachen an dat fält em awer e bësse méi schwéier, well do den Eric einfach e reegelméisseg vill trainéiert huet an engem ganz gudde Grupp zu Eslöv a Schweden an deen deen huet d'Gewunnecht vum Tempo. Do hat de Ball beim Service déi iewescht Netzkant touchéiert an dat gëtt da kee Punkt, mee Widderhuelung. Gutt zerwéiert vum Eric. Huet e bëssen Längt erëmfonnt, déi beim Christian bei verschiddenen Zerwisser gefeelt huet. Ball spréngt just laanscht d'Kant, sou dat den Evgeny net vill ka maachen. Dee kann en nëmmen unhiewen an dann ass den Eric ëmmer direkt do. An der Widderhuelung, genau. An dann ass en direkt do fir fest nozespillen an och de Punkt ze maachen. Confortabel Féierung elo schonn hei fir den Eric Glod. Jo, et gesäit een un de Bällwiessel, dat den Evgeny awer, e muss wierklech Risiko huelen. E kann net an de Ballwiessel goen, well do ass den Eric em einfach iwwerleeën. Kennt kee richtege Spillfloss op beim Evgeny, well am Opschlag, Réckschlag den Eric gutt vun den an erëm eng Kéier. Et ass zwar op d'Kant gaang, mee e spillt en ëmmer erëm kuerz zu vir an eraus an da fest eraus an de Revers an e kënnt do net no. Éischte Saz hei also fir den Eric Glod. An kucken eng Kéier op deen aneren Dësch eriwwer bäi d'Dammen. Jo, ech mengen, bei den Dammen gëtt et eng ganz spannend Saach. De Moment eng liicht Féierung fir d'Tessy Gonderinger. Dat sinn natierlech zwou Spillerinnen, déi kenne sech scho gefillten 100 Joer an. Trainéieren och vill zesummen. Hei an der Coque. Dat läit drun, well d'Sarah awer oft am Ausland och ass a mat sengem Veräi fort ass op internationalen Tournoien. Mee wa se do sinn, ass natierlech vill Trainings an vill Trainingsstonne schonn an der Jugend, déi se zesummen haten. Déi hu scho Finalle bei de Minim, bei de Cadets, bei de Junioren scho sou oft géintenee gespillt. Wéi gesot, dat ass e richtege Klassiker. Kann ee soen, dass et do op d'Dagesform vläicht ukënnt? Jo, wéi ech scho virdru gesot hunn, also d'Tessy huet duerch déi Fräistellung méi Zäit fir ze trainéieren, huet déi Zäit bis elo gutt genotzt. Wéi gesot, bei de Resultater, dat ass zwar bei de Männer, do ass et net esou gefrot, datt hatt selwer vill mécht, mee et huet terribel gutt gespillt an ech si wierklech virwëtzeg, wéi dat hei ausgeet. Mir huelen deen dote Sazball lo nach mat. 10, 7 steet et fir d'Tessy Gonderinger géint d'Sarah De Nutte. An et gewënnt den éischte Saz. Et bleift um Dësch an geet géint all Ball, hëlt den Tempo terribel gutt mat a geet géint de Ball a mécht Punkten. Ass net einfach géint hatt ze spillen. Genau, a mir sinn elo zréck bäi der Härefinall an do ass et den Eric Glod, deen och schonn direkt am zweete Saz eng kleng Féierung sech erausgespillt huet. D'Feelerquot ass ass e bësse méi héich beim Evgeny. Dat ass dat dat gëtt ganz schwéier fir hien. Gutt reagéiert. Flotte, jo, gutt gesinn, wou de Ball géif hikommen. Ja, dee, dee Punkt, virun de Kierper gehal. Dee Punkt huet en oft gemaach géint de Luca, dat en aus der Virhand, dat e seng Reverssäit ëmgelaf ass an da mat der Virhand wäit an deem anere seng Virhand, mee hei ass och e Lénkshänner, dee steet do an deen hält dann d'Rackett dohinner. A mir gesinn, wéi den Erik sech awer ofsetzt elo. Do ass de Ball eng Kéier iwwer den Dësch gaang, mee de Réckschlag ass net geféierlech genuch. Deen ass ëmmer hallef héich an hallef laang an do kann den Eric natierlech direkt drop reagéieren. Elo och nach Chance op senger Säit, well de Ball ass un d'Kant komm. Wollt en iwwerraschen mat engem laangen Service. An natierlech un der Kant ass et méi sécher nach e Punkt wéi soss. 7, 2 elo Féierung fir den Eric Lotz. Deen doten ass em net gelongen. Mee et gesäit een u senger Kierperhaltung, en huet kee Stress, en huet awer dat Selbstvertrauen, dat en eng net grad eng Klass besser ass, mee dat en net muss fäerte fir ze spillen, well dat do huet en ënner Kontroll. Schéin an den Eck gedréckt. Am Moment fënnt den Evgeny keng richteg Äntwert op d'Réckschléi an op ze an den. Uh, dat war e Kaddo, well dee war ze héich an deen hätt en normalerweis sécher drop misse schloen. Gesäit een och u sengem Laachen, dat en dat, dat selwer weess. Ja. Ersazball fir den Eric. Probéiert en ëmmer erëm laang iwwer d'Virhand, wou deen aneren net fest zitt. An dann. Ja, dat, dat ass de geféierleche Ball vum, vum Evgeny. Wann e kann säi Revers ëmlafen an da mat der Virhand wäit eraus diagonal spillen. Wat kann en da maachen, dass dat méi, dass him dat méi dacks geléngt? Ass natierlech schwéier, ne? Den Eric weess dat och. Dee wäert em net dohinner spillen, wann e mierkt, dat deen do ëmmer erëm de Punkt gemaach huet. Ass ëmmer erëm dee parallelle Ball wäit an d'Virhand, wou den Evgeny am Moment nach kee Rezept dergéint huet. Am zweete Saz fir den Eric Glod. De Moment gesäit alles dono aus. Bon, en muss der nach zwee wannen, ne? Et ass nach net, et ass nach net gelaf. Nee, et soll een den Dag net virum Owend luewen, mee am Moment ass e souverän an e beherrscht d'Spill. Et ass näischt, wat en ubrenne léisst. An deem Moment gi mer elo zréck eng Kéier bäi d'Dammen. An do ass et nach ëmmer d'Tessy Gonderinger, wat hei dem Sarah de Nutte, d'Sarah de Nutte, de Nutte gutt a Schach hält. Jo, d'Sarah wat elo kierzlech eréischt géint d'Nummer 12 aus der Welt gewonn huet an domadder e ganz gutt Eenzelresultat och bruecht huet. Mee am Moment huet et seng Schwieregkeete fir an d'Spill eranzefannen, fir géint d'Tessy. D'Tessy wat natierlech och ganz genee weess, wéi gesot, dat déi zwee kenne sech aus dem FF, dat ass net net de Problem, mee d'Tessy spillt méi Tempo wéi et virun e puer Méint gespillt huet an vläicht ass dat e bëssen iwwerraschend fir d'Sarah. Eng 6 de Moment fir Tessy Gonderinger. Probéiert keen Zentimeter vum Dësch ewech ze goen. Géint all Ball geet et direkt aggressiv dergéint. Et bréngt héijen Tempo, et bréngt och méi Risiko, mee hatt handelt dat ganz gutt. Hu scho ganz anerer do verzweifelt an der Lescht. Service fir d'Sarah, et huet elo gutt drop reagéiert. Ja, nächste Punkt, äh, Sazball lo fir Tessy Gonderinger zum 2-0. Ja, Tessy spillt ëmmer erëm dee laange Ball wäit an d'Virhand, dat d'Sarah de Schratt eraus muss maachen an da probéiert äh, natierlech déi, déi ganz Fläch vum Dësch ze, äh, ze notzen an ordnech äh, mam, mam Streewénkel wäit an d'Eck erauszekommen, wou dat anert net méi dru kennt. Zweet Service fir de Saz Nummer 2. Wiederholung vum Service. Ja, bleift jo spannend. Gutt, gutt, gutt vum Sarah reagéiert, well d'Service an den éischte Ball ware gutt. Trotzdeem ass et him gelong, fir deen nach zréckzebréngen. A fir déi, déi wëlle wëssen, wéi et am Häre-Match steet, do ass et net grad esou spannend de Moment. Den Eric Glod féiert do mat 7 1. Mir bleiwen nach kuerz hei bäi den Dammen, wëllen dee Sazball do gesinn an deen ass gefall. 11, 9 gewënnt d'Tessy Gonderinger géint d'Sarah de Nutte den zweete Saz. An mir sprangen direkt zréck elo bäi d'Hären. Ja, do schéngt alles dee Wee ze goen, wéi mer dat virdrun och gesot hunn. Mee du has virdru gefrot, wéi wichteg de Coach ass. Also bei de Meedercher wäert de Coach elo eng wichteg Roll hunn, well elo kommen Situatiounen, wou een net dermat gerechent huet. An déi muss een elo séier, séier verkraaften a verschaffen, fir op deen nächste Ball erëm konzentréiert ze sinn. Fir net deene Bäll nozejéimeren oder ze traueren, déi elo gespillt sinn. D'Spill och vum Géigner eng Kéier séier analyséieren, fir fir dann sengem Spiller déi richteg Tuyauxen ze ginn. An d'Sarah, dat schafft jo do schonn zënter Jore mam Peter Teglas. Jo, an och mental, fir ze gesinn, wou ass de Spiller drun, klappt dat? Ass ass en nach am Match oder ass en ze vill domadder beschäftegt, wat passéiert ass? Also hei, wann ech d'Kierpersprooch vum Evgeny liesen, da gesäit dat aus, wéi wann e scho géing akzeptéieren, dat den Eric besser ass. Ja. Hei gesi mer elo den Eric Glod mat sengem Coach. Kee Grond zur Besuergnis de Moment. Nee, dee muss nëmmen, dee muss nëmmen am Spill bleiwen. Dee muss elo net mengen, dat alles vum selwe geet. Einfach normal viruspillen, dann leeft do net méi vill schif. Oh. An hei den Evgeny Dadashin, do gesäit ee, wéi s de gesot hues, e bëssen d'Verzweiflung, weess net richteg genau, wat e soll maachen. An de Coach, dee, dee gëtt em och deen een oder deen aneren Tipp elo hei mat op de Wee, probéiert en iergendwéi erëm an d'Schinn ze kréien, mee rëselt schonn de Kapp a seet, jo, ech weess net, wat ech soll maachen, e bëssen. Jo, den e kritt den Service net kontrolléiert, dat den Eric net kann ugräifen. An do huet en natierlech mam Dan, mam Winti och nach e gudde Spiller, dee selwer Lénkshänner ass, deen dat also genee versteet a wäert probéieren, dat nach eng Kéier an de Grëff ze kréien. Mee et gëtt schwéier. Wann déi éischt Bäll elo net lafen, dann, da muss e wierklech schonn en haarde Kapp hu fir nach eng Kéier do an de Match zréckzekommen. Ëmmer erëm dee Ball mam Revers parallel wäit vir an eraus. An do muss en Rezept dergéint fannen. Staark Defense vum Eric Glod op den éischte Ball, awer den zweeten, ja, dee krut en. Hei gesi mer et aus dem anere Wénkel. Den éischten, deen huet en nach verteidegt an den zweeten, do war de Wénkel dann. Ganz wäit eraus mat der Virhand an den Eck, wou en net méi dru komm ass. Mee wéi gesot, den Eric spillt säi Spill duerch, dee léisst, dee reegt sech net op doriwwer, wann och emol e Ball vun deem anere gutt gespillt gëtt. E weess. Den 3, 0 Virsprong hëlleft natierlech och, 3, 0 Virsprong an de Sätz. Jo, an wéi en zustan komm ass. Also e gesäit, dat en iwwerleeën ass, e gesäit, dat en d'Spiller ënner Kontroll huet. Deen eenzegen, deen, deen elo nach driwwer ka bestëmmen, ob den Evgeny e Punkt mécht oder net, e Saz fënnt oder net, dat ass den Eric selwer. Wann heen dat net aus der Hand gëtt, dann ass dat e klore 4, 0. Rëm dee parallelle Ball. Et ka mat senger Virhand do net vill maachen. Temps mort gefrot elo vum Här Wintersdorf, wann ech dat richteg gesinn hunn. Jo, de Winti, dat och en Altinternationalen ass, dee laang Nationalekipp gespillt huet, ganz gutt Resultater gemaach huet, dat also e Mann mat Erfarung ass. En huet elo seng Plaz an der Ekipp méi engem Jonke ginn, mee soss déi lescht Joren huet en nach mam Evgeny an der Ekipp zu Éiter Waldbriedemes gespillt an elo huet e Plaz gemaach fir dat e Jonken erukënnt, mee e gëtt seng, stellt seng Erfarung nach ëmmer zur Verfügung. Geheien eng Kéier kuerz e Bléck riwwer bäi d'Dammen an do ass et serréiert, nodeems d'Sarah de Nutte awer 4, 0 schonn am Avantage war am Ufank vun deem drëtte Saz, steet et elo just nach 5, 4 fir d'Sarah de Nutte. Dat gëtt e ganz enke Match. An d'Sarah huet elo schonn och realiséiert, wéi wichteg et ass, dat säi beschten Dëschtennis hei ofrifft, fir géint d'Tessy ze bestoen, well d'Tessy spillt richteg gutt. Genee esou wéi den Eric Glod dat hei mécht, deen e weidere Punkt markéiere kann, direkt vum Service aus. Wéi gesot, den Eric huet et ënner Kontroll. Den Evgeny, deen, dee gesäit, dee gesäit jo elo, dat. Dat et ganz schwéier gëtt do iergendeppes ze maachen an. Wéi s de gesot hues, nee, nëmmen d'Feeler vum Eric kënnen den Evgeny nach am Spill halen, esou wéi den Ball virdrun, deen en an d'Netz geschloen huet, awer hei laang gespillt. Do ass. D'Konzentratioun net méi honnertprozenteg. Do kann en och mat Plazéierungswiessel einfach schonn iwwerraschen an domadder Punkte maachen. Do gesi mer, dat de Bëss ass net méi do. Ja, d'Kierpersprooch schwätzt hei eng däitlech Sprooch. Gesäit e bëssen aus wéi en Danz, mee et ass awer och d'Bewosstsäin, dat hei net méi vill kann ubrennen. Hei gesi mer dat Ganzt nach eng Kéier an der Widderhuelung. Huet den Drock gemaach an dunn. Oh. Ech mengen, do kann den Evgeny gläich dem neie Landesmeeschter, deen och lescht Joer Landesmeeschter war, gratuléieren, well elo kënnt de Matchball an dann. Matchball fir den Eric Glod. Ass och gelaf. An do huet en Championstitel verdeedegt, deemno vum Eric Glod an enger souveräner Manéier hei 4, 0 gewonnen géint den Iwwerraschungsfinalist. Dat kënne mer nach eng Kéier widderhuelen, den Evgeny Dadashin, deen an der hallwer Finall de Matfavorit eigentlech Luka Mladenovic geklappt huet. Ech menge mer schalte séier bei d'Dammen eriwwer, well do kënnt elo déi spannend Phas. 2, 0 fir d'Tessy an 9, 8. Ja, gëtt nach en Temps mort bäi den Dammen, dann hu mer nach e bësselchen Zäit fir eis ëmzestellen. Jo, et war elo bei 8, 8. D'Tessy huet riskéiert, ass hannen op d'Kant gaang an do ass natierlech eng schwéier Situatioun. 2, 0, 2, 0 hannen, 9, 8 hannen. Dofir huet de Coach en Temps mort geholl, fir nach eng Kéier anzestellen, wat kënnt elo als nächste Ball, wourobber muss ech oppassen. Vertrauen hunn, dat ech mech trauen do erunzegräifen op déi richteg Bäll, déi gutt Plazéierung wielen an do kënnt dee Ball. Do gesi mer jo wat doraus ergitt. Ja, d'Sarah de Nutte, dat notzt hei seng Zäit aus, probéiert natierlech och e bëssen de Rhythmus domadder ze briechen. Eng Minutt huet et jo Zäit, fir säin Temps mort ze notzen. Ja, et muss, muss dee, deen, dee Kanteball do verschaffen, muss sech erëm frësch konzentréieren. Hatt ass jo eng erfuere Spillerin, hatt huet jo vill haart Matcher gemaach, also hatt dat bréngt et scho fäerdeg. Mee d'Tessy, wéi gesot, an där Form ëmmer geféierlech. An erëm dee feste Ball, deen direkt géint géint dee Revers Topspin vu vum Sarah gespillt huet. Do gi keng Kompromësser gemaach. Dee Ball gëtt esou fréi geholl, dat ass ganz schwéier fir dono nach e Ball ze spillen. An do Sazball fir fir 3, 0 virzekommen. An erëm eng Kéier. Laang an de Revers gespillt. Dee Ball huet net genuch Qualitéit fir d'Tessy ze iwwerraschen a schonn an hatt geet ëmmer dergéint, hëlt den Tempo mat an geet mat vill Risiko géint dee Ball. Mee u sech ass et kee Risiko fir d'Tessy, well et mécht do wéineg Feeler mat der Virhand. Ja, Tessy Gonderinger. Mat 3-0 am Réck, dat gëtt natierlech elo och Selbstvertrauen. Elo ass et natierlech wichteg um Coach vum Sarah, fir d'Sarah erëm e bëssen opzebauen, fir em de Courage ze maachen, dat et dru gleeft, dat et nach ka packen. A mir wäerte gesi wéi den Ufank vum véierte Saz ass, ob deen dee schonn d'Entscheedunge ka bréngen. Eng Fro vu mir als Laien, Wéi realistesch ass et, dass do deen 3, 0 Retard nach kann opgeholl ginn? Kënnt dat alt dacks vir oder éischter seelen? Also et kënnt ëmmer erëm, also 3, 0. Heescht dat een 3, 0 vir ass. Mee all Punkt gëtt jo erëm nei gespillt, all Saz gëtt erëm nei gespillt. Also do gëtt et vill Leit, déi einfach Spezialist si fir déi Matcher nach eng Kéier heem ze bréngen. Dat ass, dat ass elo keng, keng grouss Iwwerraschung, mee ass natierlech, wann een 3, 0 vir ass, ass, ass méi e Selbstvertrauen do, wéi wann een 3, 0 hannen ass. Ja, an da fänkt een och vläicht als deen, deen déi Sätz verluer huet, fänkt een och vläicht un e bëssen ze zweiwelen, e bëssen ze soen, jo firwat geet et dann haut net? Do hu mer dann erëm de Rôle vum Coach, deen s de virdrun ugeschwat hues. A bei deem, deen 3, 0 vir ass, kënnt et einfach drop un, deen däerf sech och net ausrouen. Deen däerf net mengen, lo leeft alles vum selwen, e verléiert de Fuedem an da kann et heiansdo ganz séier goen. Do hu mer scho Saache gesinn, dat een 3, 0 vir war an 8, 8, 5 oder 8, 3 dee Saz verluer huet, dono nach eng Kéier déi aner Sätz verluer huet an de ganze Match verluer huet. Mee dat weess d'Tessy och, well wéi mer gesinn elo déi Konzentratiounsphas, ëmmer wann de Service gemaach gëtt, bleift genee bei der Taktik, et kënnt ëmmer erëm dee wäite Ball, deen an d'Virhand eraus, wou d'Sarah am Moment wierklech och net e feste Ball drop ka spillen. A wann, dann ass et nach geféierlech, dat en nach eng Kéier erëmkënnt. Säin Service muss et scho bal Punkte maachen, well soss gëtt et ganz, ganz schwéier. Och schwéier natierlech dann d'Géignerin ze iwwerraschen, wann d'Géignerin, wann ee sech esou gutt kennt, wéi mer schonn e puermol gesot hunn, da gëtt et schwéier de Géigner ze iwwerraschen. Ass natierlech vläicht heiansdo méi einfach dann géint eng Top-Weltklass-Spillerin ze spillen, wou een net schonn 100 Mol géint dat gespillt huet. Do kann ee vläicht mol dann esou en iwwerraschende Ball auspacken, mee hei géint d'Tessy Gonderinger geet dat. An den Ënnerscheed ass, d'Sarah kënnt jo och hei als Favoritin. Hatt huet den Drock fir gutt ze spillen, fir ze wannen. Hatt huet déi Resultater, déi sinn och ganz gutt an déi sinn och net zoufälleg komm, déi ware ganz gutt. Mee d'Tessy kennt d'Service, kennt de Retour, weess genee wat lass ass an taktesch ganz propper wat en am Moment probéiert. D'Sarah de Nutte probéiert am Moment effektiv kuerze Prozess ze maachen. D'Tessy Gonderinger net net laang d'Chance ze ginn Bäll ze kréien. Ja, do. Wann de Ball e bësse méi Rotatioun huet, da geet en driwwer, mee wann net, dann ass et direkt e geféierleche, well et spillt konsequent dee Ball ëmmer erëm fest an d'Virhand eraus, wou et vill Punkte gemaach huet bis elo. Gëtt dem Sarah keng Paus do dran. Am Moment zwee Punkten Avantage. Wann et déi kann halen natierlech elo. Da steet dem Championstitel net méi all ze vill am Wee elo. Nächsten Service schon. So. Ja, dat do kinnt. Dat ass dann net fäerdeg, wéi gesot. Dat kinnt esou den Turning Point gewiescht sinn e bëssen. Hat zwee Punkte vir, awer 6, 4 elo d'Sarah De Nutti, nodeem wat elo geschitt. Dann huet et de Saz nach eng Kéier gedréint. Mol kucken. Nee, bleift Ball drëpst vum Netz hannen an den Aus. Also do ass jo eng grouss Motivatioun beim Tessy, well esou vill ech mech erënnere wäert säin éischte Landesmeeschtertitel bei de Seniorinnen an hatt ass wierklech lancéiert fir deen och ze packen. Do war et e bësse wäit vum Dësch ewech. Wann e bësse méi wäit vum Dësch ewech ass, da kann dee feste Ball do net esou spillen. Dann da kënnt et ëmmer e bëssen ze spéit. Mee wann et vir beim Dësch ass, ass et ganz geféierlech. Rëm eng Kéier den zweete Ball, dee fest an d'Virhand geet. Do kënnt eng ganz entscheedend Phas, well nach eng Kéier am Retour an dunn den zweete Service. Do misst d'Sarah schonn erukommen, wann nach wëll déi Saach do dréinen. Geléngt em hei net. An elo läit ganz vill Drock op dem éischte Ball an op dem Service. Wann een dann ufänkt ze iwwerleeën, wann ech deen net packen, dann hunn ech 3 Matchbäll géint mech, da gëtt et scho ganz geféierlech. Déi Iwwerleeung, déi dierf natierlech elo net geschéien. Mir wënschen eis, dass dës Finall nach e bësselche méi laang dauert, dass mer nach e bësse spannende Sport hei gesinn aus dem Gymnase vun der Coque. Ja, den éischten ass duerchgaang. Se hu jo deemools beim Dubbel waren se 9, 3 hannen am entscheedende Saz an hunn dat nach gedréint. Ja. Zweete Ball erëm bëssen méi wäit vum Dësch, soss hätt deen och gesiess, mee gutt reagéiert vum Sarah. Probéiert e bësse manner Tempo an e bësse méi Rotatioun ze spillen, well et gemierkt huet, wéi gutt dat Tessy den Tempo ëmmer mat a seng Bäll erageholl huet. Temps mort gefrot dës Kéier vum Tessy. Nee, ass vum Sarah gefrot. Vum Sarah gefrot ginn. D'Sarah huet virdrun ëmmer am Réckschlag Schwieregkeete gehat géint d'Tessy an natierlech ass elo, wann d'Tessy huet Service, wann hatt elo zwee Servicer duerchbréngt, dann ass den éischten Titel perfekt an dofir huet de Peter Teglas se nach eng Kéier geruff fir nach eng Kéier anzestëmmen, wat genee am Réckschlag muss gemaach ginn, wéi dat genee muss plazéiert ginn, fir dat net, fir dat hatt eeben nach am Spill dra bleift. Ganz entscheedend Service elo. An och d'Leit hei am Gymnase ginn sou lues waakreg, wënschen sech genau wéi mir eng spannend, eng weider spannend Finall. Bësse Rotatioun, bëssen ze spéit komm an dann ass iwwer den Dësch. Sazball elo fir d'Sarah de Nuth. Bäi Service Tessy Gonderinger. Dat ass batter. Hei gesi mer et nach eng Kéier. Do kënnt de Ball un d'Netzkant an dann steet et wäit vun natierlech vum Dësch, probéiert en nach ze kréien. Do war de Sazball bal gelongen, mee gutt, dat ass Chance. Dat zielt genee esou derzou wéi gutt Punkten, déi ee mécht. D'Tessy wollt e bëssen ëmstellen, hatt wollt selwer elo ugräifen, wou et virdrun ëmmer dee laange Ball ginn huet, wou d'Sarah dann ugegraff huet an hatt dergéint gaang ass. An dat ass awer net gelongen. Zweete Sazball. Do war et erëm no genuch um Dësch an da kënnt dee Ball, dee kënnt méi séier erëm, wéi en dohinner geet. Gutt reagéiert vum Sarah, erëm bësse méi Rotatioun, da geet d'Bäll iwwert den Dësch, da kënnt d'Tessy net op de Ball fir de Ball festzespillen, mee da wëllt e blocken an deen ass driwwer gaang. Nächste Sazball, Nummer 3. An deen drëtten ass dann dee richtegen. Mir bleiwen also nach e bëssen am Spill a wäerten nach viru schéinen Dësch, Dammendëschtennis hei kënnen nokucken. Jo, mir si gespaant, wéi laang sech déi Finall do nach wäert zéien hei bei de Foyer National Championships am Dëschtennis bei den Hären. Do wësse mer schonn, wéi den neie Champion heescht. Dat ass den Eric Glod, deen säin Titel verdeedege konnt géint den Evgeny Dadashin. Dat mat engem souveräne 4, 0. A bäi den Dammen, do gesi mer am Moment den Duell tëschent Sarah de Nutte an Tessy Gonderinger. An Tessy Gonderinger hat do den Avantage vun 3, 0 gemaach. Jo, mee et ass nach net zum Matchball komm. 10, 10, 11, 11 war no drun, mee un de Matchball ass et nach net komm. A lo, wat s de virdru gefrot hues, ob et esou Situatioune gëtt, dat een 3 Sätz kann ophalen, dat gesi mer jo elo. Sarah de Nutte ganz konzentréiert. Gesäit een an deene Konzentratiounsphasen, ier se den Service maachen, wéi eng Intensitéit dee Match och huet. Do gëtt näischt verschenkt, do gëtt genee gekuckt an déi si voll fokusséiert. Do ass de Block déif an d'Virhand erëm komm. Gudde Revers Topspin vum Sarah. D'Tessy probéiert e bëssen de Rhythmus elo vum Sarah ze briechen. Huet selwer elo puer Bäll ugegraff, wou et virdrun ëmmer laang aggressiv geschupft huet, fir dat dat zitt an hatt dergéint ka goen. Huet elo selwer probéiert mat fir an Topspin unzefänken. Oh, schéi mam Revers wäit eraus an d'Virhand. Weidere Punkt fir d'Tessy Gonderinger, dës Kéier mam wou hatt selwer um Service ass. An nach eng Kéier. Seng zweet Servicer. Dat ass ëmmer d'Réckschlagssituatioun, déi beim Sarah net esou gutt geléist gëtt. An dofir war genee dann och, wou de Peter Teglas dann den Time-out bei 9 geholl huet, well e genee nach eng Kéier wollt astellen op déi op déi Réckschléi. Wann déi net sëtzen, et ass net direkt den direkte Punkt domadder, mee et ass wéi et duerno an de Match geet a wéi eng Bäll dono gespillt ginn. Tempowiessel probéiert, eng Kéier e bësse méi lues an da méi fest, deen ass awer driwwer gaang. Soss wär dat och ganz geféierlech gewiescht. Zwee gutt Servicer vum Sarah. Ja, de Moment packt keen de Break. Ja, et ass, et ass bal wéi am Tennis, wien säin Service elo duerchbréngt. D'Sarah e bësse manner Tempo, well et einfach och mierkt, mat deene feste Bäll kënnt et net géint et duerch. An dat ass him elo gelongen. Jo, respektiv mat deene feste Bäll ass et jo zerguttst ëmmer un der Netzkant dann hänke bliwwen, respektiv de Ball ass vun der Netzkant dann an den Aus gaang. Elo nach eng Kéier De Risiko geholl. Flotte Ballwiessel, awer bleift nees am Netz hänken um Enn. Jo, erëm, erëm de Revers parallel wäit an d'Virhand eraus, deen, deen dann net erëmkënnt. Jo, do ass et wichteg, dat een all Service duerchbréngt, well soss ass den Avantage bei deem aneren. Ja, flott. Den een nach am Spr net grad e Bäcker hecht fir drun ze kommen, ja. mee hoppla an dunn natierlech cool bliwwen an de Ball wäit erausgespillt an erkannt, genau. War natierlech gutt. Do kënnt erëm d'Situatioun vum Réckschlag. An d'Sarah de Nutte ass um gaangen de Match ze dréinen. Op alle Fall elo mol de Saz wou et vir ass an an och en am Réckschlag e Punkt gemaach huet. An en zweeten. Erëm e bësse mann, méi Rotatioun, bësse manner Tempo an déi leien dem Tessy net esou wéi déi fest Bäll. Ech kucken e bëssen hei op d'Tessy Gonderinger, mécht e groussen Tour fir de Kapp eng Kéier kuerz fräi ze maachen. Dat schafft natierlech och un engem, wann ee wann ee weess, datt een 3, 0 vir war an dann op eemol de Géigner. Jo, op der aner Säit ass hatt zwar net Favorit, hatt weess ganz genee, wéi eng Qualitéit d'Sarah ka spillen a weess och genee, dat dat all all Ball muss 100 Prozent do klappe fir fir dat dat net erukënnt. Deen do war elo natierlech e bëssen einfach. Ja, mä trotzdem, wann wann een mierkt, dass een gutt gutt drun ass oder gutt derbäi ass an dann op eemol erwächt de Géigner an dann klappt bei engem selwer net méi esou vill. Da kann een natierlech och emol de Fokus e bësse verléieren. Et däerf een de Fuedem op kee Fall verléieren, dat ass ganz richteg wat s de sees, well op deem Niveau do kann dat ganz séier ginn an da fënnt een net méi zréck. Dat ass genee dat. Do erëm säi System. Mee elo de Virdeel beim Sarah op eegem Service fir seng Sätz, säi Saz duerchzekréien. Mee wichteg awer och fir d'SC Gonderinger, dass et deen dote Punkt nach konnt mathuelen. Jo, et hält d'Sarah domadder ganz Zäit ënner Drock. Hat muss deen nächste Punkt da maachen. A lo, lo ass et, wéi eng Gedanke ginn duerch de Kapp, well deen nächste muss jo och sëtzen, well soss ass den Service erëm beim Géigner an da kann et erëm schwéier ginn. Bësse méi spaliert an de Ball, d'Sarah gutt gesinn, Ball méi lues an d'Virhand, wäit an d'Virhand an konnt net dorobber spillen. 3, 2, mir bleiwen nach méi laang am Match. 3, 2, mir hunn eis gewënscht e bësse méi spannende Match ze hunn, wéi dat bei den Hären de Fall war, wou jo den. Eric Glod 4, 0 konnt duerchzéien an mir gesinn méi e spannende Match. Dat freet eis natierlech. Also de Leit déi déi de Mëtte sech d'Zäit geholl hunn fir heihinner ze kommen, déi hu vläicht eng séier Finall bei de Seniore gesinn, mee ech mengen deen Dammematch deen dee keeft erëm zréck fir dat dat se näischt verpasst hunn. Deen entschiedegt op jidde Fall. Kriss de dat iwwersat, wat de Peter Teglas do am Gaang ass dem Sarah ze soen, wat mer just an de Biller hei gesinn? Also ech huelen emol un, et geet ganz vill ëm de Réckschlag an et geet dorëms, dat dee feste Ball, deen an d'Virhand, deen ëmmer méi fest erëmkomm ass, dee muss e bësse méi Rotatioun hunn, well wann dee keng Rotatioun huet, dann, an d'Tessy steet vir beim Dësch, dann ass en ni méi erëmkomm. An dofir wäert en probéieren, d'Spill e bësse méi lues hinzekréien, e bësse méi Rotatioun ze maachen. A bei sengen Zerwisser läit natierlech un der Plazéierung, wou déi higinn. Dat muss net deen éischte Ball fir de Punkt sinn, dat muss de Ball sinn, fir unzefänken. Dann ass et vill méi geféierlech. Bréngt seng zweet Servicer mat Succès duerch. Sarah de Nutte elo awer muss hatt de Retour spillen. Jo, et gesäit een och natierlech déi international Klass an d'Experienz vum Sarah, wat awer elo scho bal 9 Joer Sportzaldot a Profi ass, net aus der Bunn werfe loossen, wann deen anere mol eng Kéier gutt spillt oder e Laf huet, mee probéieren erëm dat eegent Spill dohinner ze kréien, probéiert de Ball e bësse méi sprangen ze loossen, e bësse méi Rotatioun ze spillen an da gëtt et méi schwéier fir d'Tessy. Éischte klenge Break och elo hei fir d'Sarah de Nutte. Konnt dem Tessy Gonderinger een Service ofhuelen. Awer direkt zréckkomm. Ja. Dat gëtt dem Tessy elo méi Méiglechkeete fir selwer unzezéien. Wou et virdrun ëmmer probéiert huet op den éischte Ball direkt aggressiv ze spillen. Do geet et e bëssen zréck an léisst de Ball emol e bësse kommen, spillt en e bësse méi lues zréck an da gëtt et en anert Spill. War de Ball um Netz? Gëtt Widderhuelung. Do stoung et net gutt, dofir de Feeler. Tessy Gonderinger ka rëm ausgläichen. Rëm dee feste Ball an d'Virhand an deen ass einfach geféierlech. Service net duerchbruet. Elo fänkt et un méi kriddeleg ze gi fir d'Sarah. Ass nach e wäite Wee elo bis zum Matchball. Mee no 4, 2, 2, 0 a 4, 2 Féierung elo just nach 5, 5. Bleift eng enk Partie. Iwwerraschend. Direkt de Punkt mam Service. Ja, et huet ëmmer elo kuerz hallef laang zerwéiert an elo ass de Ball einfach direkt laang gaangen mat der selwechter Beweegung. Dat war elo, huet, domadder huet d'Sarah iwwerrascht. A lo läit ganz vill Drock op deenen nächsten zwee Servicer. D'Tessy wat erëm säin Service duerchbruet huet, wou mer jo scho gesot hunn, dat d'Sarah ganz besonnesch muss kucken, dat am Réckschlag net an dat Spill erakënnt, dat dem Tessy läit, mee dat huet am Moment net fäerdeg bruet. Éischten Service ass heem. An och den zweeten. Situatioun iwwerstan. Spannend, dat ass immens spannend hei am Gymnase vun der Coque. An dat freet eis natierlech, dass mer bei dëser Partie kënnen esou derbäi sinn tëschent dësen zwou Athletinnen. Jo, erëm mat engem laangen Service, deen net genuch Rotatioun hat fir zréckzespillen an do wousst d'Tessy genee, dee kënnt an dee an dee Wénkel eran an ass erëm fest op de Ball gaang an do ass et einfach geféierlech. Mol kucken, ob dee Mini-Break elo vill bréngt, well do muss et jo seng eegen zwee Zerwisser duerchbréngen. D'Rotatioun net richteg gelies, geduecht wär e bëssen Iwwerschnëtt dran, war awer net deen Iwwerschnëtt dran an dofir ass de Ball an d'Netz gaang. Dës Kéier d'Chance op dem Sarah senger Säit virdrun. Deen hat den Dësch beréiert. Ja. Dofir nächste Punkt an Sazball zum Ausgläich fir d'Sarah De Nutte. Éischte Sazball ofgewiert. Awer et bleift nach een fir de Moment. Jo, mee Virdeel vum Tessy vum Service, wou et déi meescht Punkte elo gemaach huet. An dës Kéier hat en e bësse méi Rotatioun, e bësse méi wäit an d'Virhand. Wann d'Plazéierung e bësse méi erauskënnt, dann ass, muss d'Tessy den Aarm méi laang maachen, da kënnt et net esou un de Ball. An do huet d'Sarah meeschtens elo d'Punkte gemaach. D'Sarah De Nutte bleift deemno roueg, cool, kann ausgläichen. An wäert och elo mat deem néidege Selbstvertrauen an dee leschte Saz goen, well d'Tessy muss elo emol verschaffen, dat hatt 3, 0 vir war an dat dat anert op 3, 3 bäikomm ass. Genau, mir hate virdru vun der Confiance geschwat, déi een huet, wann een 3, 0 vir ass an datt een dann am Fong mat där Confiance kann opspillen an och de Risiko huelen, eventuell fir mol méi Punkten ze maachen. Mee Elo schléit dat Ganzt an déi aner Richtung ëm. Wéi s de gesot hues, et war een 3, 0 vir, d'Tessy Gonderinger war 3, 0 vir, huet elo misse den Ausgleich a Kaf huelen an. Jo, mol, dat kann elo ganz verschidden Zenarioe ginn. Dat eent mat vill Selbstvertrauen, vläicht awer och gepackt bis op 3, 3 an dann erëm e bësse labber loossen an dann erëm direkt e puer Punkte verschenken, also net verschenken, mee net genee esou gutt spillen an dann erëm engem Réckstand nolafen. Dat kann, dat kann alles elo ginn. Mir sinn einfach emol virwëtzeg, wat geschitt. Egal wéi et geet, um Enn vun dësem Saz hu mer en neie Champion am Dëschtennis bei den Dammen. Dës Kéier war net den laangen Service net esou iwwerraschend an d'Sarah wousst genee wat sollt maachen. Oh la la. Ah. Schéine Ballwiessel dat do. Ja, ausgerutscht. Alles probéiert, trotzdem eent eent. Hei gesi mer et. Nach probéiert de Ball zréckzebréngen an dee war dann awer ze wäit. Dee war zweemol Netz a Kant, géif ech soen. Avantage Tessy Gonderinger. Bäi Service Sarah De Nutte lo. An erëm de Ball, dee fest an d'Virhand kënnt, wou an elo kuerz iwwer Dësch mam Revers, deen et wierklech gutt getraff huet a wierklech wäit erausgespillt huet. Mee elo huet et fäerdeg bruet, am Réckschlag zwee Punkten ze maachen. An dat ass eng Hypothéik. Kann sech bëssen ofsetzen elo an der Ufanksphas vun dësem siwente Saz. Awer deen doten, dee Punkt, dee geet un d'Sarah De Nutte. D'Sarah De Nutte schéngt elo vill besser eens ze ginn mam Tessy Gonderinger sengen Servicer. Geet méi roueg erun, spillt emol zréck, wëll net direkt, et weess, datt net direkt de geféierleche Ball do hannendru kënnt, mee de geféierleche Ball kënnt, wann hatt fest zitt. Mee do wou se virdru vill Punkte gemaach hunn, hunn se elo am Réckschlag d'Punkte gemaach. Elo wäerte mer och gesi wien dee beschten Nervekostüm huet, wann en ëmmer méi no un d'Entscheedung kënnt. Oder dee méi grousse Wëllen fir de Championstitel dann awer villäicht eng éischte Kéier ze kréien. Oh, ech mengen de Wëllen ass grouss bei allen zwee am Moment. Ass och dat wat ee sech natierlech erwaart, wann zwou Dammen an der Finall stinn ëm den. Nationale Champion, da wëll een natierlech och gewannen. Et ass keen, deen do erageet just nëmme fir de Spaass. Jo. Den Trainer weist un, méi Rotatioun op den Dësch. Dat ass jo eng Neierung, déi schonn e bëssche méi laang ass. Virdrun huet de Coach ni däerfen iergendeppes soe während dem, während dem ganze Saz. A lo däerfe während, net während dem Ballwiessel, awer während dem Saz däerf en och mat der Spillerin Kontakt ophuelen, däerf eraruffen, däerf eppes soen. Natierlech mat der Gefor, datt deen aneren och alles matkritt, wat ee seet. Jo, da muss en nach domat eppes unzefänken wëssen dee Moment, natierlech séier dee Moment reagéieren. D'Tessy Gonderinger mécht dat am Moment richteg gutt elo erëm. Dat e bëssen ausgenotzt, datt dat, dat dee Réckschlag do e bëssen, also net aggressiv genuch war an direkt och de Punkt gemaach. Elo erëm eng entscheedend Situatioun mat Service Sarah. Ka verkierzen elo. Nach ëmmer ee Punkt Retard fir d'Sarah de Nutte. Nächsten Service vun him. Ja, ganz gutt Rotatioun. Tessy wollt ëmlafen an erëm mam Revers wäit an d'Virhand spillen, mee d'Plazéierung vum Sarah war gutt an de Ball ass an d'Netz gaangen. Wee kritt elo dem Géigner den Service ofgeholl oder kann säin Service duerchbréngen hei? Dréint sech ëm, kuckt, schwätzt, diskutéiert mam Coach. De zweete Feeler, laang Poussette an de Revers, mam Revers net fest genuch gezunn, de Ball bleift am Netz hänken. Dee bleift serréiert, eent eent bei dësen zweet Servicer. D'Kierpersprooch méi gesinn elo wéi beim Sarah wéi virdrun. 8, 7 Féierung. Awer de Konter. De Konter, erëm de feste Ball an d'Virhand. Elo komme mer an déi ganz entscheedend Phas, well dono gëtt et kee Saz méi, wéi s de scho virdrun scho ganz richteg gesot hues. Zwee Punkten Ënnerscheed ginn awer gebraucht. Deemno kann, kënne mer nach eng kleng Verlängerung eventuell hei gesinn, sou wéi et de Moment ausgesäit. Flotte Ballwiessel nach eng Kéier hei mam besseren Enn fir d'Sarah de Nutte. Also e super Revers do vum Tessy an trotzdeem nach vum Sarah zréckkrut. Also dat war, deen huet sech richteg verdéngt. Ja, an da gëtt einfach. Alles probéiert, den Netzball nach gerett, mee huet sech missen dofir dohinner leeën, fir en nach ze kréien. An ja. Do ass den de Becker Hecht, wéi mer gesot hunn. Ja, ja. An d'Sarah behält d'Nerven a spillt en einfach sécher drop. Do natierlech op eegenem Service zwee Matchbäll. Zwee Matchbäll an dann hätt et de Match komplett gedréint, nodeems et 0, 3 hanne lung. An d'Sarah de Nutte packt et nach eng Kéier hei de Kapp souzesoen aus der Schléng ze zéien. An si ëmaarmen sech natierlech, si kennen sech, mee. Wéi frustréierend muss dat do sinn fir d'AC Gonderinger, nodeem se 3, 0 vir war, um Wee säin éischte Championstitel ze gewannen an dann um Enn awer sollt et net duergoen. Et ass natierlech, dass ugetrueden, et huet probéiert seng Chancen ze notzen, et huet, et war 3, 0 vir, et huet ganz gutt gespillt, et huet wierklech dat op den Dësch bruet, wat et am Moment kann. Mee d'Sarah huet vläicht deen Tick méi international Experienz, huet deen Tick méi vun alle Matcher, déi et och géint d'Damme spillt. D'Tessy spillt haaptsächlech hei géint d'Männer, huet net esou vill Dammematcher derbäi, mee d'Sarah spillt quasi nëmme géint d'Dammen an huet et och einfach fäerdeg bruet, déi schwéier Situatiounen ze managen an erëm zeréck an de Match ze fannen an de Match ze dréinen. Respekt!